Veteranu 80 resin halo asaun karidade ba komunidade husi suku Kaibada, Baucau. Relasiona ho selebrasaun Loron Veteranu ba dala hitu, iha munisípiu Baucau, veteranu hamutuk 83 halo asaun karidade ba komunidade 64 iha suku Kaibada, postu administrativu Baucau. Prezidente Konsellu Veteranu suku Kaibada, Serafim da Costa Flores hateten, asaun ne'e hanesan tulun ida ba komunidade sira ne'ebé iha difikuldade. Sin, sin. Memang, veteranus hanesan ita hatene katak nu'udar ai-riin ba nasaun, nu'udar na'in ba ukun-an. Nia iha papél importante ida hanoin katak nia presiza kontribui ba estabilidade. Estabilidade, tanba iha ita-nia estabilidade ladún di'ak, veteranu sira iha nia papél atu kontribui. Atu nune'e bele hetan pás no domin iha ita-nia rai-laran. Maka veteranu sira iha inisiativa halo asaun karitativa ida-ne'e ba iha ita-nia maluk sira. Nu'udar hanesan prémiu ida fó ba sira, hodi ita komemora loron veteranu sira-ne'e. Asaun ida-ne'e realiza tanba inisiativa husi autoridade suku koopera ho veteranu sira hodi apoiu ai-han ba komunidade sira. Kona-ba distribuisaun, la'ós halo kobransa, maibé nia konsiénsia husi ha'u-nia aman, veteranu no veterana husi suku Kaibada nian rasik. I iha momentu ne'ebá kedas mós sira rasik maka hamriik no hodi halo kontribuisaun, i sira la husu iha komunidade, i sira la husu iha ema seluk, maibé ida-ne'e konsiénsia husi sira-nia rasik maka hodi akumula, hodi tuur hamutuk deside atu nune'e bele hola netik buat ruma ne'ebé ke atu fornese ba iha ita-nia inan-aman sira, la signifika dehan katak sira kbiit-laek, maibé ida-ne'e hanesan prezente ida ba iha ha'u-nia aman sira ne'ebé ke hetan. I ami mós la'ós dehan be para iha ne'e de'it ona, i sei halo rotativa. Aban-bainrua tinan oin mai fila fali maka ami sei preparasaun di'ak liután atu nune'e bele halo di'ak liután, depois serimónia ne'e bele la'o di'ak liután. Ida-ne'e maka prinsipál. Guilhermino Marques sente kontente no agradese ba veteranu sira tanba bele fó apoiu ba komunidade sira iha suku ida-ne'e. Agradese tebes tanba kontente tebes tanba husi be inan-aman veteranus ho Konsellu de Suku Kaibada. Kontente tebes. Bele sente bele loron ida rua. Husu para dame, pás, kontente kona-ba juventudes, aleka odi malu, baku malu, oro malu. Husu be dame ho pás nia laran. Benefisiáriu hamutuk 64 no mai husi aldeia Aurobu, Anavaru, Uaneuma, Datawa, Kaibuilale, Borubaha no Kaibuilale. Feliciano Venâncio Belo, GMN.